Hepinize İstanbul'dan selamlar, saygılar, huzur ötemiz sonsuz ve şu anı Behçet Necati Gil anı ilan ediyorum. Kilim şiirini okumak istiyorum sizlere. Kilimde incir çekirdekleri, parlak pahalı elmaslar yerine çekirdek, süs savunma hatta soluk ucuz boncuklar olabilirdi. <laughs> Sesimin <ne> oldu. <laughs> Yeni baştan. Kilimde incir çekirdekleri. Parlak pahalı elmaslar yerine çekirdek. Süs avunma. Hatta soluk ucuz boncuklar olabilirdi. Cam boncuk. İncir çekirdekleri. Süs avunma. Gezdir parmaklarını. Pürtük. Çünkü üzüm çöpleri... Aptallığımızdan kalma üzüm çöpleri, armut sapları. Ama biz dokuduk bu kilimi. E, eh, bir dereceye kadar değil ele güne çıkacak, değil asılacak duvarlarda çiğnenir, çok çiça, ayaklar altında yabansı sağlam olabilirdi. Saplar aldattı bizi. Üzüm çöpleri, armut sapları, çekirdek, çok çiğ. Önceden düşünemedik. Çok çiğ çağ. Renkler oldu bir kere. Geçti. Renkler düşünmek gerekli başlarken. Sen buna renk mi diyorsun? Bu en bol renk kara. Ben sana beyazları ne yaptın? Haydi bakalım şiirin tamamını bulalım. Öyle yarım yamalak şiir olmaz. Kilim şiiri. Kilim şiiri. Behçet Necati Gül. Oh be. <laughs> Aklı başında bir düzgün şiir geldi işte. <laughs> Kilim şiirini şimdi size baştan sona okuyorum dostlar. Evler şairi olarak bilinen Behçet Necatigil. Ölümden sonra da söyleriz demişsin Behçet abi. Senin adına en azından şu anlık. Cismani yaşamından sonrasında söylüyorum ruhani yaşamın biliyorum şu an beni dinliyor. Kilim, kilimde incir çekirdekleri. Parlak pahalı elmaslar yerine çekirdek. Süs avunma. Hatta soluk ucuz boncuklar olabilirdi. Cam boncuk, İncir çekirdekleri süs avunma. Gezdir parmaklarını pürtük. Çünkü üzüm çöpleri, aptallığımızdan kalma üzüm çöpleri, armut sapları. Ama biz dokuduk bu kilimi. Eh, bir derece yakınar Değil ele güne çıkacak... Değil asılacak duvarlarda çiğnenir çok çiğ çağ ayaklar altında yabansı. Sağlam olabilirdi. Saplar aldattı bizi. Üzüm çöpleri, armut sapları, çekirdek, çok çiğ. Önceden düşünemedik. Çok çiğ çağ. Renkler oldu bir kere. Geçti. Renkler. Düşünmek gerekli başlarken sen buna renk mi diyorsun? Ben serin mavi ısmarlamıştım sana sıcak çaylar yanında. Çok çiğ çağ. Çaldılar. Çıplak. Mavi. Ama bu kan oturmuş tırnaklardaki mavi. Geçti. Sökülmez. Dokundu. Sırıtır boşluk. Ben sana sakladığım baharlar nerede bu kilim için? Nerede? Yıllar önce ben sana ne yaptın baharları? Baharsız çok topraklarda çok çi çiçek hiç yok. Hani bu hani beyaz beyaz beyazları ne yaptın? Çok çi bu kızgın yaz. Çok çi bu kara kış. Bari biraz kışlarda çıplak. Çok çi. Çok çi bu çığlık. Bu en bol renk kara. Ben sana hiç kara koyma demiştim. Nereden düştü? Çok çi. Paslı borulardan katran soba zifiri. Sonra eski patiska perdeler gibi solgun ve sıska. Parmaklarında kirli tütün sarısı. Çok çiğ kesik öksürük. Çiğ çatlak çağıltı. <laughs> en güzel renk mi? Çok az. Kaçamak belki, belki kimi gecelere ekleme. Sevinçlerden gelme çağla yeşili. Yanlış. Eğrelti otlarının yitik yeşili yani. iki başlı kartalların ölü gözlerinde ki belki çok az. Sonra çok az pembe. işe giderken ayrılışlarda kimi günler bir süre hani ayaküstü çekingen bir gülüş. Çekingen çok çiğ çevre pörsük pembe solgun güllerde belki biraz. Hey! Bu kilimde bir sürü merteğin işin ne? Çok çiğ. kendi gözümüzde çöpler vardı. Karartmış önümüzü, çöpler. Yeterdi kilimde. Bol, çok çiğ çağ. Ama onlar mertek, doğru çok çiğ. Gözlerinin dalışı bile çok çiğ. Çünkü çünkü hançer nakışlarda bu çılgın çağrı. Bu çürük iplik, bu ensiz atkı bizim. Ruhun şad olsun Behçet abi.